ujung mi musik nang mau pe mangalak kahotae tongdoho uli dirohaki horona upagak di mataku tiki togos tiki lomos nanggotos rohami satoki pedaku tarikon ho satoki pedaku pasopu ho asia gajang mau murmi asa arum dong aku mikir gajang mau murmi asa arum dong aku tangis molo peado namang kotil rohami molo peado mangasahi hodisi disodo autoto makaol ho manangi hona saanggup mi mabedami nangoni mabe mekel ho muse satoki pedaku dari kono satoki pedaku pasoku ho asudungan gajang mau murmi asa arum dong aku mikir gajang mau murmi asa arum dong aku tangis gajang mau murmi nang umurhi nang sahit ahape naro tuho nang arsak ahape songgop tu pikiranmu daku tadi koko daku pahola hamateani iko pada mioku gajang mau murmi asa arum dong aku mikir gajang mau murmi asa arum dong aku tangis gajang mau murmi ai molako dong aku mikir gajang nang umurhi ai molana dong amu tangis holong nangias di baheko mangarahut holong gitu ho Rohana sere dipele hoko mangaririt rohaki tuho Kemos datangianmu tutuhani asa hosa
Tuhan Dewata Amaan Aduto di Purwadina Merabang Sadia Tasi Sadu dan Jumadihun Nasanarom. Dekat poro kami ali Tuhan nomor pudi begas anak konami di son. Bina nanay mancaro pas-pas berbugas sunasida tugas doromi. Jalani ma Tuhan ala di poro di kami. Ali patunya kepamatan bui patuk pang nomor berburu kami. Doka kedua ka saluhuna. Postur kami ali Tuhan untuk kami ramah pamuria ke doromi. Kalau kita kalau sajayon atahi mengalak kamahami tugas doromi. Alam mancaro pas-pas buru nami dalam heranami. Tangan-tangan menghari, diri-diri, diri peradaban dari Tuhan, asa sehat kami dan tugas doromi sehat duk, mulak tu bebas semua bain air nak hobar, tu ada ni hari hawa tahun. Sudah ni oleh Tuhan perlu menagudang doa kami nak berdiri yang buku berjodoh sama dosa kami, asa tamaja romo, pagi doa kami dotang yang kami mangasahon karena nak Yesus Kristus Tuhan kami, amin. Aseniruan Tuhan ta Yesus Kristus. Tolong niruan di mata mata, dokter sarwan itu di Purwadi, dokter nama dengan itu salibna, siap kikion, sugut taruan roh di saying liuna, amin. Amin. Unang besay los rohang tua Tumpapos marohami dahasia Holoki Tuhan Tunggamos dahasia Papos rohang dia Holako sasadaho Mahita tu acara pamasu-masun merbagas kundul mahita
Jala martangi yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marende mahita. Jongjong ma salu Puriana. Sian de batasan bingdo pangurupion iyang butuhita. Natotong dungo manjagahita. Di ibadah tama talehon puji-pujian. Di baheni tapuka mapunguanon. Di bagasan goami di bata ama. Doot goami anak na Tuhan Yesus Kristus. Doot goami tong di parbadia. Nama napa langit doot tanoon. Uloy hamu majahoba marhite-hite las nila. Robe na amu tu jolon. Marhite-hite olo-olo. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus doot holong ni rohani di bataan. Doot parsaoran ito ni Purbadia mamandungani hita sa sudina. Amin martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata ama nami na di banwa gijang. Hodo na mga turuan pardongan sa rikyoni. Di ida hodo dogan namion na marsakap na yung marbagas. Jalara rodo na sida mangido pasu-pasun. Atong setata mana sida di bagasan asin ni roham. Pasu-pasu jalara muti mana sida marhite-hite pakaholongin. Rajai mana sida marhite-hite taun di Purbadia. Asa mamuka jala marujung di bagasan damai pardongan saripion na sida. Tangihon matang yang namin. Alania sidot bolong roham dihani. Amin. Eh
Ibana mangaramuti ate-atemu, dua pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Hatani Tuhata nagabejamita ima di parbagason ni anak guru ni Uriata ruas ni Tuhatai ibana tersurat di Kolose 3 ayat 10 songonon madidok isi gugun ma hatani Kristus maringanan di tonga-tonga muna mardongan sanduk hapistaran mahamu marsi ajaran jala marsi paingutan marhite-hite aka ende pesamen ende puji-pujian dot ende pertemuan ende onamu madebata di bagasan rohamuna marroha hamaleteon di bahasa Indonesia di dokmas songonon hendaklah perkataan Kristus diam dengan segala kekayaannya di antara kamu, sehingga kamu dengan segala hikmat mengajar dan menegur seorang akan yang lain, dan sambil menyanyikan mazmur dan puji-pujian dan nyanyian rohani, kamu mengucap syukur kepada Allah di dalam hatimu. Demikianlah pembacaan firman Tuhan. Damang denang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Ditiki na parpudium, adongdo istilah na mandok relation toxic. Na maralapatan ni hubungan yang tidak baik atau hubungan yang beracun. Tongo-tongo ni parholuan ni si Ganupari. Istilah relation toxic merujuk pada hubungan yang ditandai adanya perilaku yang merusak atau perilaku yang beracun yang berpotensi merusak fisik, merusak emosional diri seseorang atau pasangannya. Jika di dalam hubungan yang sehat itu pasti didominasi oleh kasih sayang. Molo hubungan ima nasihat amina didominasi ima bolong di roha saling menerima, maka nanti toxic relationship itu adalah kebalikannya. Ale di bagasan parmoluan si Ganupari soal dia do ima ciri-ciri namandok yang namanya hubungan yang beracun itu atau toxic relationship itu. Orang-orang yang suka mengontrol, orang-orang yang sangat perfeksionis, orang-orang yang suka melakukan pembohongan, orang-orang yang suka melakukan abuse atau yang dinamakan pelaku kekerasan dan memiliki ketergantungan yang berlebihan dengan pasangannya. Rasa tidak percaya diri sehingga timbullah yang namanya komunikasi dua arah yang tidak seimbang, mengingat adanya pihak yang dominan. Jika itu terjadi di dalam kehidupan rumah tangga, maka dapat dikatakan kehidupan rumah tangga itu adalah hubungan yang memiliki yang namanya ketidakbaikan. Jika seorang suami lebih dominan terhadap istrinya atau istrinya itu lebih dominan terhadap suaminya, maka di sini tidak ada hubungan keseimbangan. Molo dua anak memiliki kekerasan kepala yang sama, di mana ada kebaikan, pasti sangat sulit. Alana adomdo sahalat nak mengalah, maka terjadi keseimbangan. Damang deinang na hinahulungan di bagasan buwan ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni Tuhata di Rom 12 ayat 16 mandok songonon, hendaklah kamu sehati dan sepikir dalam hidupmu bersama. Maka orang yang keras kepala, dia tidak akan memiliki yang namanya sehati sepikir dalam kehidupan bersama. Tetapi apa yang aku pikirkan itu harus kamu lakukan.
kana pirhar hamawan di bata. Ditahiro hamuna don waing neng marbagas. Alay dang tamahala Kristen marbagas songon si Pilipin. Atong tanyon hamu majolo hata ni di bata taringuk turut ni pardungan saripion ni ngara Kristen. Dung ditopa di bata jolmay didok iba nama. Dang denggan sa sadabaway puju. Kubayan madi iba na sadaboru-boru pangrupi di iba na bayan akup na. Akup ni didok Tuhan Yesus. Ganut na paulakon na ni Olina. Ia soalan ni naman mainan na pangalukap sado. Pangalakop doon na nang namambuat na sirangon. Atong na pinadungo ni debata dang jadi sirangon ni Choma. Songonondo didok debata tu baway. Hamua ka bawa. Haholongi hamu mapardiutan mo na besongon Kristus na makaholongi hore. Jala na mga leon diri na humukopsa. Unang muruk hamu dopak na sida. Ikon marroha hamu mandongani na sida. Sangat baik kamu na sida. Songondongan paneyan di hamuluan na surasuda. Dungi songonon didok hata ni di batatu akka boru-boru. Diolay akka parapuan mabawa na be songon panguloy na dituhani. Ay bawa ido ulu ni pardiutana. Songon Kristus ulu ni mulay. Ikon botor. Korman, toman, mardongan halambuhon. Dohot ade mahon iton diparangi ni buru-buru. Imana arga di jolo ni debata. Dohot di jolo ni Choma. Atong songonak ka na marparangi unatan ni debata mahon. Sumulukon para sinurohaan dohot habasaron. Dohot harserepon ni roha maham. Masih pauni-unian maham. Dohot masih asia-asian. Saluhut riting ni roha. Muruk, rimas pananggahian dohot pangitcahayon. Dao masyan maham. Alay digijani saluhut na imarsi hahulongan maham. Ay idu rahut-rahut ni nasundungan. Dungidami nasyan debata. Ima mga raja di bagasan roham. Jala saluhut na binahan muna marhite-hite hata manang pambahenan. Totong may marhite-hite guar ni Tuhan Yesus. Asa iba na mga raja roham muna dohot ulaw muna. Atong nung nga dibege hamu hata ni dibata taringok turuhut pardongan saripone. Namanuk pun maang wain jumolo diho ale pangoli. Ima leo siadian. Ulo doho makajong-jong ko di jolo ni dibata. Na uboto saluhut. Do di jolo niya kadongan na pumudison di palidolo hamdo si manitir boru marpaung na nirirot mon gabedongan mo saripek olo doho makaholong ibana siyan nasa ruhang dohot mangulahon siyan nasa lubong uhut marparangayon parangina badirap dohot ibana na olo doho manganjuan ju dohot hagaleon na tungsura humurang parangina jala na sotupa paulahon mo manang tadi konon mo ibana paima disirang hamatian hamu sogot molo nang sadaro ang manguloy sa luna dok maulo. Olo doahu lima pada di jolo ni debata do di jolo ni huria saat dipergogo itu lima a. Namanukun maaw dohot diho ale inang si manitir boru marpau niririt ni si Leo siya gianun bahen dongan na sarate. Na olo doho makajok-jokon di jolo ni debata na uboto salut. Doho di jolo ni dongan na pumudison na di pangiluro hamdo si Leo siya gianon gabe sinunduk mo. Olo doho makaulong ibana siya nasaroham. Dohot mapangalahon na ture maradopun ibana. Dohot marparangin parangin na badia pabuahala Kristen mo. Jalan na sotupa mahilolok ko manang tadi konon mo ibana. Pai madisirang hamatian hamu sogot mulo ng sadaro hamang muli sa luna. Dok na ulo. Naolo doa lima padaku di jolo ni bata doho di jolo ni dia saya diperguli Tuhan ini. Napuaso ni debata doa na pasahatang pasu-pasu na doa na mampuan hata na marhite-hite kuan ni debata ama anak burukan di korban dia dua mal na pinadomo ni debata dan jadi sirang amin di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di sodapat Tuhan debata mo buhin na Tuhan mo jala asin di dopakot Tuhan debata mo jala di pasal
Mari kita. Sadariun ujak mana sida gaberi pe Kristen di tonga-tonga ni budaya tatangnya kon mana sida asa Tuhan Yesus totong di bahen nasida ujahan ni parsaripion nasida jong-jong mahuri ale debata amanami na di banu dijang Hodo haroroni salusi lehon-lehon na denggan duot na sa ibasa na mahuli utus. Upasa tami masyan na nilehon mi Tuhan, pilihan nami tuho. Sejalo mahigele uap khusus di julung. Pasu-pasu mahijala ramuti. Asa uparhasya kami pilihan ini. Pati bulhon harajon di tonga-tonga ni kuriam. Dohok di portibion. Buhai marokanami marhite-hite tundin. Asalam hutadami godang isi lehon-lehon mi Tuhan. Asalam bir kami mandok mau lihat Tuhan. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata saya ramoti madongan namiun marhite-hite pakaholmi. Pato gumarohana sida masih haholongan di bagasanku. Urupi mana sida jala tobu-tobu saro di nasaur matua di parsaripion nasida. Ale Tuhan nami. Pasu-pasu mami saludina. Jala patau mami bega beha baoran ni pasu-pasum. Ale Tuhan nami. Paeleng mapinggul Tuhan. Tangihon ma. Ginarap kami matangiyan. Orap kita manggilon di tangian. Na pinudahon di Tuhan Yesus Kristus. Ale amanami na di panodijang. Saya pinabali ang makuang. Saya Roma harajon. Saya Roma. Sesama dosa namin sungon panisa namin. Diluwa sa dilungan na matuusan kami. Una kami tuliyon pangutuna. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama. Doon persoran dito di purbadia ma. Na mangaramuti hamon salut na. Amin. Oh,
Ngasih orang mana, atau menjadi untuk kita juga terkait bahasa lima yang juga atau permai yang berarti oleh partai. Jadi itu bangunnya dua mana di dalam minggu dan bau. Artinya orang terasa berkarya ini kepada jadi mana orang akan terkira. Bahwa kemudian kita warga nasional bisa dengan perasaan yang tahu dan obat pemberian sudah perasaan yang kedua kemudian kita melakukan dulu kedua kita perlu dari itu masuk ini karena satu mengenai di luar Bagi kita minyak punya harta mau, namanya enak tuh anak kata yang berubahnya juga. Hingga enak kau dan muda, kalau pakai masih tuh orang tua. Aku rantara baru, aku rantara baru, ada aku rantara dari sudah jalan kau, ini juga tuh dari orang aku ada guna. Ada aku rantara baru, aku rantara masih rangkong. Baik tetap pada orang yang contoh mati ngomong. Baik perlu tapi ada itu mau kalau baik tuan di rokai mah pun tahu pasti.
Baik, Kak Umando musik dengan partusi. Baik, dua muda. Duluan nama Hero. Isok kami main duduk punya lamano. Dinalaw makalakson. Dinaw manjaro pas perbagason. Anak ibu main ison sileo do para main dulu merpau. Amang raja enak sorry pada. Mulutuk pe huwag kami main nama notoron. Jangan palalani iyang-iyang on. Tagdalas niro mawar na nami. Sibataton nami terlumbu panginyot tomat taribata. Alarong makasohotan anak nami do parumaynon. Langgia tong liat debata di nasiya. Tong kata di nasiya mardo giring-giring gosta-gosta. Atau nasiya mangiring-giring kubuk marop-paupa. Dabel yakan mengarongit. Samarana toksikoro di dalam pembatua joro sa bunga-bunga. Marana barboro tong nasiya dengan nama tok sau satu nama dua. Tong di mana tuang orang pau puribe opu une asima tong rohani matare bata tong katanya dua. Madohon nami asima tong rohana. Atur halukang ma tugu-tugu di lupu. Atur ratu jatuh tugu-tugu di horko. Nang mau mang bairi paupu saat matok tu nomor diri satu nomor nol. Maka berbacaan kami gak mah sama notor kami bahan maju kami goncang mula-mula mula do nasanaro aduh matu korak sopa tahu sopa kami na diyan nalulo terlumubi amat tamat tua dewata baik mama. Kami gontang mangalian kaduma tu gontak sapur marbebe
asa umemehan anak pun namyo tapur marorot tong diana marorot dulu na sila sa tugon dan bilang alay aku mengaji tempat ni saya nak kalau mengaji begini mengaji di sana langsung marmeme langsung kita marmeme anak kota kami kota aku marmeme anak berjulu mah juhutan baru saja. Sa taligunang diluluan na pinasangapan, luluan na marlas ni Roha. Zon, tungdok kami siyan partubo di Horta Bonadolokong o partu gora-gora ni Hangong Payuan at Tuguton. Dumulo do hunot ta maulate gudang,
tua mata debata pertenggap basai ala dilihat dihita titinauli ima di nama natap kita marsaura pala diog bason lakin mengatakan subigi kami dihuhuasi ni paidua ni hasuhutun natahalatso na pala di hari nauli bulan dari ganon ima naung mars Matsalo pasu-pasu perbegeson pahutuliga dohot burni razai margaung jadi semulu dohonokku tuhamu bau kuku jelas ni rohanami tikos atong ingot kamu ulah kamu ruh ni perdonga sarpeo nang di jalo hamusia na maktadibata ima na marhite siyan na personay on sada khusus na balgadot siya kami na zongjong dison asanggiat para matanggaw munay ditabay tuhata diak kasih halat canota tuah karisuhut niari masih minamina mahamotong songon lapanigaol masih tukul-tukul kemotong songo bunsuha di rubian ay disido pajaluan ni pasu-pasu disido lomo ni rohani ni bata ayang gomata ni bata siniho pasu-pasu tuak ka namar siha holongan namar dus ni rohadui jadi nang dohonan bananak kamu tok tubuh boru gajang matong doho umumuna maju asai mesita batua ma perlingkungan si borok amat tadi batasi lihut tua takas mahamotong di paroro maju tadi dulu matok pertanggalan di teruang matok perbubuan juktong atong najianah dihamu saya dabu atong naniluluan maju ibu dulu kan tiblok ketuan si marhora-hora idi dia ngamat tadi kata hamotong lau gawe di tia-tia hamotong lau namora suak soli nang tua nak niwa atau si une nang ador halumpak tuh ni horbo tuh lubu ador ratiti tuh ni horbo tuh na ito saha tuh jolosobo nakamotong saro ni nasarmatua marpahupus ya anak marpahupus ya bolu satu nomor nini saatok tu nomor nono tupahon ni nama taribata pertubu di horja benar dulu doh tong marlas roha jelas roha nami nain manuhut kami atok pahir baktangan maduk mau lihat itu amat taribata las magiduhun asa tok tong amat taribata lemar guguyon nasida mangiring nasida di para matanggaw na adong na law si halas canotaan nuay piyamang paninami pahin majo godang mula-mula godak soba godang sapur marmeme sapur marorot satu godak si tiyo-tiyo satu hasahatani main damang ma naho martusi